murazi ko twahora duca ku ntara turi ku ntumbero rero yanyicubahira umukuru w'igihugu cyacu we yifuza ko abenegihugu bose iyo bava bakagera bomurikirwa n'uru urumuri rw'amateka mu gihugu cyacu. Inshuro ya 17 ikaba ari inshuro idasanzwe kuko twaciye duhabwa amabwiriza na nyenicubahiro yuko twoshwara igihugu cyose kugira ngo abenegihugu bose bamurikirwe mu mitima yabo ibwina kugira ngo bashobore kwijukira ibikorwa by'iterambere kuko tugeze gukamisha amahoro twarondeye kandi tukayaronka. Bisaba rero nkuko nandi bivuze impinduka mu mitwe, impinduka mu mikorere, impinduka mu ngendo tugana iryo hangiro. Aha mu rugo abarundi burya turabarimye borozi, umwe wese rero arabe neza ko uko ariko ararima ariko aragenda mu ntumbero ya kijambere leta yifuza, kuko leta twifuriza kurima tukimbura kandi nayo idufashe mu mugongo. Mu kudufata mu mugongo rero ivuga yuko twoja mu mugambi wo kwegeranya amatongo kugira ngo ibiterwa bimera ahantu hamwe, tubirimire rimwe, tubibagarire rimwe, tubyimburire rimwe. Uwo mugambi tuwakira neza cyane kuko bica biboneka neza ko n'indyane z'amatongo ngira ngo zogabanuka, kuko ubu abacamanza ikintu kibaraje ishinga n'indyane z'amatongo z'uburimbi. Hamwe murabona mu minsi iheze umwe yarima imyumbati, uri ruhande akarima ibiharage, uri ruhande akarima ibindi yishakiye. Mugabo ni vyiza turimiye hamwe ubwoko bumwe, kundi mwaka tugahindura tukarima ubundi bwoko bumwe, n'ubusuma bwogabanuka kuko no kurinda twoca tubirindira hamwe twese. Uyu mugambi muri make novuga yuko uzoba uje muri make ari kuja mu ngiro twaramaze no kubitangura, kuko turafise indimiro ku ruzi, banyakubahwa abatutwara baturongoye bakazana imbuto amase, tugatangura kurimira hamwe twese tukarima imbuto imwe y'ibigori. Turageze rero ku mutumba Muhira, tugeze mu ndimiro zo Muhira turawakira neza kuko dusanzwe tufise ahantu nk'ingo zacu tubayemo ziri nk'ahantu hameze nko mu bigwati, hagati na hagati hakaba hari indimiro. Dushobora kuwakira neza mu gihe ko tubona ko umwe arima muga tugaterera rimwe, tugasoromera rimwe, no mu kugira ngo tucungere imirima yacu hamwe yahora yononekara tukayicungerera hamwe, nk'uko n'ubu mu mirima yo kumwonga kubera murabona mwonga ko ari kiyaya, dutuma abakozi bagenda mu mirima bagacunga kugira imirima yacu iguma itekanye. Tuwakira neza rero n'indimiro zo Muhira, tukaheza rero dutereye rimwe byo tworohera no gusoroma tugasoromera kuko biri n'akarusho, turumva ko byo tugirira akamaro kanini. No hasaba ko imikobeko yogarukirwa, kuko naho boduha izo mbuto nshasha bakaduha iyo fumbire tutabicingiye, n'ubundi bizoguma vyigira mu mwonga biruhukire muri Nile, none tuzoba turiko turasha twokora.